wa magayi amwene ndafusidwa funso la chilendo koma very important funso ndilonena kuti actually munthu akundipempha eti kuti ndimuthandize kupanga apply kuti ambwezere nambala yake pa WhatsApp yomwe yapangidwa ban chifukwa choti nambala imeneyi ndi yomwe amagwiritsa ntchito kwambiri and ayipanga ban. WhatsApp amapanga ban manamba and akakupangani ban malandira ka message kunena kuti you cannot use this number is being banned from using WhatsApp. Mabani ena makhala permanent kuti akakupanga ban basi apanga ban. Mabani ena makhala temporary. Koma choti mudziwe ndi chonena kuti you can actually appeal. Akakupanga ban you can appeal. Okay? Pa app pomwe paja you can click kunena kuti appeal. Ukapanga appeal umayika nambalayo ya umasankha ya kuyika information yonse imene akufuna kufotokoza chifukwa chimene ukufuna kuti apange review. Ndipo akapanga review ukapanga appeal iwo ajama panga review banija amatha kuona ngati analakwitsa kapena kuyipanga uphold kuti basi iweyo wapangidwa ban. Okay? Ndiye choyamba amapanga ban manamba ifayana. Mukakhala pa maapu pa muzizo zoti maapu asiyanu ya siyanu ya ali ndi aine yake ndipo aine yake amafuna kuti maapu akhale azigwiritsidwa ntchito bwino akhale safe. Ndicho yambirira anthu akakupanga report anthu ena amatha kupanga report ngati wewe kungopanga utumiza ma message kwa anthu oti sakufuna kuti wewe udzapanga contact ka wapanga harasi ka kwatumizira zinthu zosakhala bwino anthu amatha kukupanga block amatha kukupanga report. Anthu ambiri akakupanga block ndikupanga report automatically system imaziwa zoti nambala iyi ikusokoneza anthu. Zinthu zinzoti zilikale mu system zili ndi technology yake AI mwaidziwa kale zimadziwa zima algorithms zija kuti nambala iyi yapangidwa block ndi anthu ambirimbiri. It means something is not alright with this number. Ndi amakupanga suspend temporarily. Maona number 1 imene. Number 2 iweyo ukutumiza ma message kwa anthu ambirimbiri omwe sima contacts yako. WhatsApp ija system imadziwa so kuti uyu ndi their friends your contacts munasevana ndi ma contacts koma iweyo umatumiza ma message kwa anthu onena kuti sima contacts yako ambirimbiri spam messages spamming ma messages ambirimbiri nambala yako imatha kukhala yani suspended. Zina ndizonena kuti ukutumiza zinthu zoti sizololedwa ya zinthu za sensitive nambala ijaso can be banned. Apa ndofuna ndikuonetseni kuti ndiye namba yako akupanga ban ungapanga appeal bwanji. Sizovuta kwambiri yayi. Ndikuonetseni. So mwachisanzo iyi ndi phone yanga ndingopita pa Google ndipange contact WhatsApp. Contact WhatsApp. Ukapita contact WhatsApp ndi imeneyi apa ndalemba contact WhatsApp support upita ku yomwe ili pamwamba yoyambirirayi. Ukapita imeneyi ya contact WhatsApp ikubweresera page iyi. Okay? Ikakubweresera page iyi you go apa contact us. Of course we use a phone nanga si namba yako ija ipanga kale ban so you can use your phone or phone ina or number it doesn't matter komano apa sindikuuza namba ala ya. Wangopita pa browser wapanga contact WhatsApp. Ndo ukapita pa contact us paja ubwera ku page iyi. Page iyi ukafika apa uyika nambala yako yomwe yapangidwa banija. Okay? Uyika pamenepa. Usankha pa dziko Malawi. Malawi ilipo. Ilipo Malawi. Okay. Malawi ilipo. So uyika pa dziko Malawi. Ili apa 265. Kenaka apo uyika nambala yako ija. Ndiye ukhale kuti iwe uli ndi email address. I think panopa anthu muli ndi email address. Ndiye uyika email address yako ija apa. Kenaka upangaso email address ija uyipanga confirm uyika kawiri pamenepa. Ukhale ndi email address yoti imagwira ntchito bwinobwino. Kenaka ufika apa how do you use WhatsApp? Apa mponena kuti WhatsApp yako umagwiritsa ntchito bwanji? Umagwiritsa ntchito pa computer, pa desktop, kapena umagwiritsa ntchito pa iPhone kapena pa Android. Ngati uli pa Android uyika pamene paja usankha Android, ka iPhone usankha iPhone. Then ubwera apa. This is very important. Apa ndi pamene umalemba message. Message yo kachizungu basi. Kachizungu konena kuti dear customer support ya WhatsApp mufotokoza ineyo nambala yanga yapangidwa bani. My number has been banned and this is a very important number that I use for a lot of important
business or personal communications, and I believe kuti mwandipanga bani is by mistake. You believe kuti sunapange china chilichonse cholakwika, it is by mistake. I'm asking for you to review the ban. Okay? Ndiye ukapanga pamene paja ukalemba kalata yako ija utumiza amadziwa kuti awa Chingerezi sichiti chovutirapo, silibe vuto, lembani nditu mufotokoze, mukatero mupanga next. Mukapanga next ndiye kuti mukatumiza akuuza nino kuti mulandira notice ku email 1 yokuuzani kuti number ya urgent review ya manager is complete. And ukafunanso kupanga check review ija kuti status ili bati kuti yamaliza kapena ili complete, utha kumabwera imakuonetsa kuti review yomwe unapanga submit ija is being processed. Ikateka ikapanga, ikangoti yateka mukapita ku WhatsApp kuja mukakayika phone number yanu mukaona kuti your account has been restored. Imabweresa message your account has been restored. Okay, not has been restricted or has been banned. Imabweretsa zimenezo ndizoteka pa internet pa tiyeni tizije zapo bwino. Osamakonda kupanga forward zinthu zambirimbiri ku magroup ambirimbiri kwa anthu oti simacheza. Anthu amakupanga ni report. Ambiri simazo mapangidwa bani fire anthu akupanga ni report. Inu mangoti mwapita kutumiza zinthu. Anthu amene amakuona ni mukutumiza zinthu aja amatha kupanga ni block, kupanga ni report. Akupanga ni block, kupanga ni report anthu ochuluka. Inu yo number yanu can be banned. Yetu mangofuna nditero ziko